Hana. Pakon hana Allah inan? Meunyoe na, berarti Allah ka meuteumpat. Meunyoe Allah ka meuteumpat, nyan kon Allah, tapi makhluk. Karena tempat itu terikat dengan makhluk. Yang namanya makhluk pasti jirim. Yang namanya jirim pasti senantiasa terikat ngon tempat. Allah kon jirim. Karena Allah kon jirim, berarti Allah hana terikat ngon tempat. Meunyoe Allah hana hinan, pakon cit Nabi Muhammad geupeuék keunan? Rupanya nyang na sinyal Nabi Allah Muhammad peugah haba ngon Allah, nyang keuh hinan. Lagée geutanyoe hinoe, Teungku. Tapeugah haba ngon HP keudeh ngon aneuëk di Banda Aceh. Tateubiet dari rumoh, tajak keunoe u yue bak kayée. Peubuet neujak keunan? Peue na sinyak hinan neujak peugah haba? Kon. Hinan nyang na sinyal HP peugah haba ngon sinyak hideh Banda Aceh. Nabi Allah Muhammad geupeuék bak teumpat tersebut kon Allah hinan. Peue cit? Hinan nyang na sinyal bagi Nabi Muhammad untuk berbicara dengan Allah. Lé Nabi Musa, sinyal gobnyan berbicara dengan Allah di Bukét Tursina. Maka sinyal keu Nabi Muhammad leubeh teuga, mungkin 4G. Kepada Nabi Musa mungkin 3G. Makanya keujeuet geupeugah, dekatnya Nabi Allah Muhammad dengan Allah sungguh dekat dibandingkan dengan Musa tatkala berkalam. Teungku, hana that muphom. Lôn boh contoh saboh teuk. Sidroe ureuëng gadôh leumo. Lalu geuék u cong bak pineung geujak seutôt leumo. Na leumo cuma pineung. Na leumo cuma pineung. Nyan meunyoe tatanyong, "Hai peubuet keunan?" "Kujak seutôt leumo." "Leumo hinan nyoe?" "Ngon bak pineung geuram." Tujuan geuék u cong bak pineung geujak seutôt leumo, kareuna óh watée geuék u cong bak pineung meupat arah leumo. Lalu geutron, watée ka geutron ka hana meupat lé, geuék lom, oh jipat, geutron lom hana meupat lé. Nyoe keuh sabab pakon Rasulullah geuék-ék tron. Watée geukheun lé Nabi Allah Musa, "Muhammad, oleh-oleh nyang ka neubi lé Allah pakriban?" "Hai salat 50 watée." "Oh Muhammad, han mampu umat gata." Lakée lom, geuék lom Nabi. Pakon geuék lom? Hideh nyang na sinyal. Watée geutron ka gadôh sinyal. Geuék lé lom, hideh nyang na sinyal. Watée geutron ka gadôh sinyal. Makanya di antara oleh-oleh nyang geupuwoe lé Rasulullah peue teuma? Seumbahyang limong watée. Cuma nyan teungku kon, lhée boh oleh-oleh nyang geubi keupada Nabi. Nyoe nyang jareueng neudeungoe kan? Nah, maka jih hana lôn peugah panyang seujarah. Peue teuma lhée boh oleh-oleh? Nyang peurtama, bak watée Nabi Allah Muhammad bermunajah dengan Allah, kapan, kapan 12 hana ukur. Kon lôn kalon bikeu reunggang aju-aju, reunggang aju-aju. Ha, boh dua lom. Geukheun lé Nabi Allah, "Ya Allah, umat lôn ubit-ubit, ya Allah. Umat lôn udeb bak akhé jameun, ya Allah. Umat lôn seunantiasa berhadapan deungon maksiat dan desya, ya Allah. Neupeuamphon umat lôn, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Muhammad, banmandum umat gata ka lheueh lôn peuamphon, bahkan sigohlom dilakée amphon. Tapi deungon syarat, Muhammad." Geubri syarat. "Peue syarat, ya Allah?" "Nyoe pat lôn bi oleh-oleh keupada gata, tapeutreun, tapeurunoe umat gata beudibaca lam tieb watée. Meunyoe umat gata item baca nyoe lam tieb watée, sunggoh seuluruh desanya telah Aku ampuni." Peue teuma nyang geupeutreun oleh-oleh? Akhé daripada surah Al-Baqarah. "Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana." Ya Rabbi, ya Maulana, ya Tuhan kamoe, bék neuhuköm akan kamoe bak watée kamoe dalam keuadaan tuwoe ataupun meupeubuet desya. Nyan geuyue baca. Nyang keudua geulapor lom lé Nabi, "Ya Allah, umat lôn ubit-ubit, leumoh-leumoh, ya Allah, bahkan beu-o seuba seuiet, ya Allah. Cukôp beu-o bak useuha. Akan teutapi, ya Allah, neupeucukôp keubutuhan umat lôn donya wal akhirat." Geujaweueb lé Allah, "Muhammad, bila mana umat gata item baca dua boh ayat nyoe, sunggoh keubutuhan umat gata donya dan akhirat akan Ulôn tuan cukupi." Sehingga geukheun lé Nabi lam saboh hadis, "Man qara'a bil ayataini," soe sibeurangkat soe nyang tem baca dua boh ayat nyoe, toh dua boh ayat nyan, yaitu akhiri suratil Al-Baqarah, akhé daripada surah Al-Baqarah, kafatahu, Allah akan mencukupi segala kebutuhannya. Toh akhé surah Al-Baqarah, simak. Nyang pertama, "Amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir." Ka saboh. Yang kedua, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin." Nyan baca tiep malam. Supaya geutanyoe nyak diseunangi lé gob, Teungku. Ho nyang tajak pat ipeuduek Kapolsek seunang keu geutanyoe. Hana suwah tajak peugah kami ini adalah utusan Babin Kamtibmas, hana suwah lé. Mandum masyarakat seunang keu geutanyoe, peue tabaca seulaweuet. Peue seulaweuet deungoe beugöt. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin karimil abai wal ummahat. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin karimil abai wal ummahat. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin karimil abai wal ummahat. Watée lôn kheun ajabtu, qabiltu neujaweueb, bah. Ha. Nyoe lôn peuijabah keu droeneuh amalkan. Lam siuroe 10 goe, hana meucéh lheueh seumayang. Peu kheueh sira duek, sira jak dan sebagainya, leubeh hana masalah. Nyang bék lam WC sigoe ngon TPS. Ha. Peue teuma lôn peuijazah seulaweuet, Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin karimil abai wal ummahat. Ajabtu, qabil. Amin. Nyan amalkan. Ho nyang tajak udeb geutanyoe hana beungéh gob keu geutanyoe, Teungku. Mandum ureuëng seunang keu geutanyoe, Teungku meutuwah. Hana peureulée taharapkan beudihormat, nyang tapeureulée datang keuhormatan deungon sendirinya. Karena meunyoe talakée hai bi, Teungku, beutrok keudroe, Teungku meutuwah, seunang gob ngon geutanyoe. Mi meutuwah abu nyang berbahagia, nyang terakhir, oleh-oleh geupuwoe lé Nabi, itulah amal ibadah salat. Maka salat nyoe as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat nyoe adalah geurinyun keu ureuëng mukmin. Peureulée geurinyun keu peue, Teungku? Untuk ék u ateueh. Maka ingin mendapatkan kedudukan yang tinggi, salat. Bila mana engkau terjun ke bawah dalam kedudukan yang sangat hina, tinggalkan salat. Bahkan geupeugah lé Nabi, "Inna awwala maftaradallahu ala ummati as-salawatul khamsu." Ibadat nyang phon that-that geupeuwajéb keu umat lôn seumayang limong watée. "Wa awwala yurfa'u min a'malihim as-salawatul khamsu." Tieb suboh neubeudôh malaikat neujak lapor keupada Allah, laporan peurtama peue teuma seumayang limong watée. "Wa awwala yus'aluna yaumal qiyamah as-salawatul khamsu." Nyang phon that-that neutanyong neupareksa untuk uroe kiamat amal keubajikan geutanyoe seumayang limong watée, mi. Meunyoe teukeudi peukara seumayang hana seuleusoe, amal keubajikan laén mandum meutulak, hana faedah. Tapi meunyoe peukara seumayang ka seuleusoe, nyan barô geujingeuk lé Allah Taala puasa pakiban, seudeukah pakiban dan sebagainya. Artinya apa? Salat itu merupakan ibadah kunci dan ibadah penentu. Meunyoe seumayang hana, ibadat laén mandum hana makna. I syaitan na iteupeue tanyoe, iteupeue tanyoe. Makanya godaan syaitan nyang paleng rayeuk bab seumayang, hana laén, Teungku. Ci neukalon dalam realita udeb. Soe ramé ureuëng peubuet puasa ngon peubuet seumayang, soe ramé? Ramé ureuëng puasa. Soe brat seumayang ngon puasa, soe brat? Brat puasa, pane brat seumayang, droen ka biasa brat. Brat puasa, lheueh suboh tatheun deuk, tatheun grah sampoe seupôt, brat, Teungku. Seumayang 15 minét, normal. Nyang supir simpatisan si 2 minét teungoh. Brat that puasa. Tapi pakon ramé ureuëng peubuet puasa tinggai seumayang seolah-olah syaitan ikheun. Hai, nyoe ka tolong ngon Ramadhan beuh, meunyoe ka puasa, ka puasa laju seumayang bék beuh. Tang-tang meunan ikheun. Maka jih ramé ureuëng puasa daripada, pakon i syaitan iteupeue. Walau lé gata hék cula caloe tapuasa, meunyoe tan taseumayang, dak na tapuasa sama dengan hana. Maka jih peubuet laju ngon lôn eunteuk sahabat karib dua dalam neuraka. Ureuëng han meu-ubah meunyoe hana seumayang. Bahkan lam peunilaian ureuëng tuha kan hana geukheun aneuëk muda nyan ka meu-ubah. Pakon? Cukôp jumôt iktikaf lam meuseujid, na geukheun lagée nyan. Aneuëk muda nyan cukôp brat meu-ubah pakon? Karena ka mulai puasa Ramadhan. Hana. Tapi peunilaian ureuëng aneuëk muda nyan cukôp brat ka meu-ubah pakon? Ka mulai seumayang. Makanya seumbahyang nyoe jeuet keu peunilaian ureuëng nyoe gét atawa brok. Nyang cukôp digét kon nyan. Lakoe teuh tan seumayang, kon nyan mi. Lakoe droe na seumayang. Alhamdulillah. Nyang hana-hana seumayang bri that geulanteue apa? Ladom lheueh droe tan seumayang, peue peurumoh han geuteumeung seumayang. Nyoe na nyang saboh macam. Iban tapeugét mangka musibah kan? Padahai ka lheueh geupeuingat lé yah, hai nyak, bék ngon agam nyan beu-o seumayang. Ayah seutia cinta gét nyan, kôb gét akai nyang keu jinoe neuthée droeneuh kan? Iban tapeugét ka salah droe, taneuk lapor bak ayah, teuka geuteunan kan? Na nyang ladom lakoe sikarab mugreb geupuwoe eungkôt, na beurlaku peukateuen nyan bak lakoe droeneuh. Alhamdulillah lakoe gét-gét that, peue karena meukeue-keue peue. Ladom sikarab mugreb geupuwoe eungkôt. Pakon geupuwoe eungkôt rab mugreb? Hai karena ka murah. Ka meureumpok 10 ribée lhée boh tumpok. Eungkôt pih saboh macam, ka leumah leumbot eungkôt. Oh, tatarek iseung ka lé rot babah rot iku teusuet. Ladom geutanyoe si ka lheueh tamuzu. Ka trok geuwoe lakoe, "Dek, beutra bang, eungkôt." "Hai, lôn jak seumayang." "Man eungkôt?" "Hai, lôn jak seumayang." "Man eungkôt?" "Hai, lôn jak seumayang." "Man eungkôt?" Nyang pakon ngon eungkôt tapéh bak jungok. Ka hana geuseumayang droe, meudeh bék sampai gob han teumeung seumayang. Teungku, sidroe lakoe nyang hana seumayang, geuéh ngon peurumoh, lalu geumeuseutubôh ngon peurumoh, nyan geubi desya keu peurumoh lagée geumeuzina ngon ayah droe keudroe. Lôn ulang, sidroe lakoe tan seumayang, geuéh ngon peurumoh, geumeuseutubôh ngon peurumoh, maka geubi desya keu peurumoh sama lé peurumoh nyan lagée geumeuzina deungon ayah droe keudroe. Maka meunyoe neusayang keu peurumoh, seumayang Teungku meutuwah. Teungku, hai talayani meunyoe lagée nyan, hana tem layani desya neuh. Karena droeneuh wajéb neulayani lakoe. Man pakiban Teungku, peue pakiban ka musibah. Berarti sama dengan droeneuh hai peurumoh, maju kena, mundur kena. Jalan keluar na Teungku? Na. Maka neudeungoe jalan keluar supaya bék keluar jalan, nan deungoe. Tiban jalan keluar, nyang pertama neubloe aneuëk leumo dua boh. Asai ka seupôt neujak cok aneuëk leumo nyang ngon lakoe neuh. Neukheun bak aneuëk leumo, bék neukheun bak lakoe. Hai aneuëk leumo hai, meunyoe ka kadeungoe azan, kawoe bagaih ka seumayang mugreb aneuëk leumo beuh. Nyan di hawa laju bék neudong takot geupéh ngon silop deuk. Ka saboh cara. Cara nyang keudua, neucok karton neutipék bak pintoe kamba. Peue tatuléh Teungku, neutuléh beugét raya. Meunyoe gohlom seumayang bék peutoe rab binéh kée nyang keu nyan. Laén hana cara Teungku. Hana cara laén. Na neudeungoe mi, makanya adék lôn kalon keu calon linto nyang na-na seumayang. Bék kalon ateueh harta, hana yum harta gob. Na deungoe neuk, meunan cit lé Teungku linto, watée geumeurumoh tangga kalon dara barô nyang na ibadat. Bék takalon dara barô ateueh cantiknya. Lheueh tameukawen, masa meusenti hanjeuet ipéh, musibah. Musibah. Makanya beuteugoh-teugoh. Karena ka jula bacut pernah ulôn tuan teuingat meunoe kheun lé ureuëng kheun. Putra neupreh. Beuleuheun that hai abang bak neumita judoh. Keu dara barô hai cut bang, bèk salah raba. Bèk ban neukalon laju meukeunong neureungkam. Asai ka cantik rupa, pulom nyang le hareuta. Nyang peunteng that hai abang, asai na seumbahyang. Gét keuturonan lheueh nyan lom nyang na agama. Taat keu Tuhan, gét keulakuan soai ruman. Nyan jeuet bak limboi dua, meunan cit lom hareuta. Lagak ruman limboi du, tapi takalon cit bèk tuwoe bak pasai, puwoe bak pasai meurudu untuk. Tapi nyan kon utama mi meutuwah abu nyang berbahagia. Tapeugah ubé tapeugah. Nyang pada hakikatnya, udeb lam donya nyoe geutanyoe cuma si hakikat udeb seulamanya itulah di akhirat. Na treb udeb lam donya siat sagai. Lé geutanyoe taéh, jaga teungoh, tapeutoe lé bak WC, lheueh toe bak WC, tapajoh lé bak makanan, lheueh pajoh makanan ka teungeut lé lom, lheueh teungeut peutoe lé bak WC, lheueh toe bak WC, pajoh lé lom makanan, lheueh pajoh makanan ka teungeut ban teubleuet ka lam keureunda. Siat sagai. Na treb udeb siat sagai. Hana treb watèe, hana treb tempo. Geutanyoe tawoe u alam baqa, kadang cit malam, kadang cit uroe. Lé Tuhan sidroe ka neurahsia. Oleh seubab nyan wahé adoe, keu uroe dudoe beukai tamita, peubuet seumbahyang malam ngon uroe, bèk gadôh laloe setan peugoda. Óh teupet mata meukrôh su reukueng, nyawöng bisa lé malaikat bang di ateueh tingkat tuboh seulinteueng. Ramé dum ureueng nyang kunjong gata di ateueh kubu jitimoh naleueng. Mulai ureueng tuha keu gata, inong nyang tari intan berlian, ban-bandum nyan ka gopo atra, meunyoe na amai dan keubajikan. Nyan keuh hai rakan nyang tulông gata, ka habéh gaséh seureuta sayang, bah pipa sangan nyang gata cinta. Mi, na seutia lakoe droeneuh? Jujur, Bibit, na lakoe keudè Trienggadeng nyoe watèe meuninggai, peurumoh geukheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, ilôn uroe nyoe han kutem lé woe u rumoh." "Ho keuneuk jak?" "Lôn neuk lôb lam kubu sapat ngon peurumoh." Na pungo tingkat nyan lakoe hinoe. Hana peue cit neupeugah seutia. Kadang-kadang gohlom trok seuneujôh ka geukeureuléng laén, nyoe bukon. Pat seutia that-that nyan. Na seutia peurumoh geutanyoe Teungku? Hana. Lheueh maté geutanyoe bèk ilèe tapeugah geutem peungon lam kubu, kadang lam kama han geujeuet tamong lé, yo keu burông geupeugah. Soe nyang seutia peungon geutanyoe di alam barzakh mi, peue nyang tapeusapat seulama taudeb di dalam do. "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran ya." Makanya meunyoe ureueng taat meuninggai, subhanallah. Lheueh geulewati peurtanyaan Mungkar wa Nangkir, trok sidroe peumuda nyang cukup ganteng, pakaian nyang cukup indah, bèe nyang cukup wangi, tatanyong lé geutanyoe, "Hai, soe gata? Hantom peureunah kamoe kalon peumuda seuindah gata." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, Lôn nyoe adalah jeulmaan amal keubajikan gata di ateueh donya. Geujadikan lôn lagée nyoe lé Allah Taala sibagoe sahabat gata di dalam kubu. Ikheun lé aneuëk muda nyan bak geutanyoe, "Ha, hamba Allah, tidurlah engkau laksana tidur pengantin baru." Subhanallah. Pajan geutanyoe baru sadar, yeh, ka kiamat donya lagoe. Tapi meunyoe ureuëng maksiet maté tu, 24 jeuem han geuteumeung peuleueh dapah geuseupôt lé malaikat. Cuma han deuh tadeungoe mi meutuwah. Andai kata deuh tadeungoe watée talewat makbarah peukarangan umum, sunggoh lé geutanyoe akan deuh tadeungoe, "Ya Allah, neubi beubagah-bagah kiamat," geusurak lé ureuëng lam kubu. Han ék geutheun lé azeub kubu mi, seolah-olah meunyoe ka kiamat ka seuleusoe, padahai brat lom azeub neuraka. Deuh tadeungoe, han deuh. Kadang meunyoe deuh tadeungoe beungéh teuh cit kan. Hai peue han beungéh tilée, itanyoe rumoh barô tapeugöt gohlom tawoe pih jih ka lakée kiamat, han deuh teuh. Mangko roh takon kubloh sigoe teuk jeuet keu manyét igob gohlom gua rumoh pih. Maka jih han deuh tadeungoe kan. Han deuh tadeungoe. Maka mi kon sering geupeugah-peugah lé ulama hadis Nabi, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh," meunyoe maté geutanyoe sapeue han jeuet lé tapeubuet, "illa bisalasin," keucuali lhée. Lhée nyoe walau han jeuet tapeubuet tapi ilée keudeh lam kubu. Seolah-olah mantong geutanyoe keureuja. Nyang peurtama sadaqatun jariyah, seudeukah jariyah. Cok harta mi meutuwah abu nyang beurbahagia, sumbang keupada masjid. Lheueh maté geutanyoe han jeuet taseumayang, pahala seumayang ilée lam kubu pakon, bangunan masjid nyan bahagian harta geutanyoe. Cok harta wakaf u dayah, lheueh maté han jeuet lé taék beuet, meunyoe neuék pih plueng awak nyoe ka troh hantu. Tapi pahala ureuëng beuet ilée lam kubu pakon, karena balée nyan bagian harta geutanyoe mi meutuwah. Nyang keudua, iéleumé nyang bermanfaat. Hana meucéh iéleumé akhirat dan iéleumé donya hana peue-peue. Kadang-kadang i gampông geutanyoe hinoe, na sidroe ureuëng inong kadang ka janda ka tuha, syedara geuh han sapeue geutan. Udeb apoh apah dan sebagainya, takheun laju kak phah, takheun laju. I kak phah nyan udeb geumeunteng panyeng sapeue geuh hana. Soe teupeue kadang na tajak-jak u meureudu lé geutanyoe, apalagi toh kadang na meuturi ngon kak nah kadang i meureudu. Na tameurunoe-meurunoe cara peugöt adée bak kak nah kadang. Tawoe keunoe u gampông Trienggadeng tapeurunoe kak phah cara peugöt adée. Maka i kak phah geumeuudeb-udeb ngon adée geutanyoe, maka ilée pahala adée keudeh lam kubu neuh kan. Nyan barô adée. Apalagi meunyoe tapeurunoe Fatihah keu gob, i seumayang gob ngon Fatihah geutanyoe peurunoe, ilée pahala keudeh lam kubu. Nyang teurakhir, aneuëk nyang saleh dan saleh, masya Allah, nyoe aset terbesar. Nyoe celengan terbesar. Nyoe deposito terbaik. Aneuëk nyang saleh dan salehah. Toh aneuëk nyan nyang tabi bimbingan iéleumé agama, maka cukôp weueh geutanyoe mi. Andai kata aneuëk teuh han jeuet ibeuet, cukôp weueh teuh. Pajan mulai tarasa watée geutanyoe sakét lam ruang ICU mi. Takalon ureuëng inong laén trok aneuëk nyang peurtama iduek bak ulée. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Trok aneuëk keudua ilop Qur'an. Idza waqa'atil waqi'ati laisa liwaqa'atiha kadzibah. Aneuëk geutanyoe nyang na ibeuet Iqra dua. Lheueh nyan hana lé jak beuet, keu alasan han ék bayeue péng minyeuk ipeugah. Itanyoe teungoh na dak iba Iqra dua, ék teunang teumi. Iduek bak ulée geutanyoe ta sa a ba a ta, nyan uroe singoh maté uroe nyoe tarék nyawöng teuh. Pajan tarasa teulah nyan keu uroe nyan. Leubeh-leubeh lom meunyoe ka maté teuh. Deungon peunoh harapan beuna aneuëk meunjadi imam salat janazah, lapan aneuëk agam meusidroe tan jeuet seumayang manyét. Bék ilée tayue dong imum keu makmum hana jeulaih. Brat takarat i rukuk. Syukurlah. Nyan cukôp weueh teuh mi, cukôp weueh teuh. Tapeugah jeuet meurakapok, maka mi, bimbéng aneuëk deungon iéleumé agama. Hana meucéh jak duek lam dayah, nyoe pat i meuseujid na peungajian, i meunasah na peungajian, nyoe pat bak gurée na peungajian. Meunyoe duek u dayah si hana sélé lé geutanyoe kana peurumoh aneuëk lhée boh sapo. Meunyoe jadeh neuduek u dayah iteumeung toh angén sinyak hinoe gampông. Hana wajéb lé, nyang peunteng na tabeuet majelis taklim mantong teuha. Meunan cit keu droeneuh ureuëng inong nan deungoe mi. Beuna beuet mi meutuwah, beuet, beuet. Han jeuet keu ureuëng meunyoe hana beuet, kareuna hana geuturi droe geuh. Aneuëk nyang saleh. Leubeh-leubeh lom bak watée geutanyoe ka ipeuduek lam kubu. Meunyoe na aneuëk nyang neubeuet nyang muphom iéleumé agama, na tajak jok u Samalanga meu-3 thon, atawa kadang-kadang u Blang Blahdeh, atawa u Peudada, atawa kadang-kadang u Seulimum, iteupeue duek bak ulée kubu geutanyoe, ipeurunoe geutanyoe, "Mak, Ayang, bila mana trok dua droe malaikat bak droeneuh, nyan droeneuh bék reusah dan gundah, nyan adalah waki daripada Allah. Bila mana geutanyong bak droeneuh, hai mak, ayang, ma rabbuka, ma imamuka, ma nabiyuka, dan sebagainya." Neujaweueb lé droeneuh, hai mak, ayang, dengan lidah yang fasih, iktikad yang sahih, "Allahu Rabbi." Ipeutalkin geutanyoe, leupie lam kubu mi meutuwah. Aneuëk nyoe kheueh nyang bak watée teungoh malam, iteupeue geutanyoe malam peurtama teungoh tahadapi sakaratul, teungoh tahadapi Mungkar wa Nakir, iteupeue lé si nyak meutuwah, geutanyoe teungoh beurbagai macam masalah. Aneuëk nyoe kheueh han tuwoe keu geutanyoe mi. Ijak bak mon itong uduk, itamong lam kamba, iseumayang sunnah dua rakaat. Lheueh iseumayang sunnah, aneuëk nyoe kheueh iteupeue baca Yasin ikirém keu geutanyoe. Lheueh ibaca Yasin, ibaca Kahfi. Sedikit tidaknya iteupeue baca sikrek Fatihah ikirém pahala keu geutanyoe. Lheueh ibaca ayat Al-Quran, ileueng dua jaroe lé si nyak meutuwah, imeudoa bak Allah. Imohon mudah-mudahan kubu geutanyoe beujeuet keu keubon syeuruga. Han ikeubah geutanyoe. Iklik jimoe jurôk, imata, imeulakée bak Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah ya Karim. Allahumma stajib du'aana wasyfi mardhana warham amwatana. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon ya Allah banmandum desya kamoe. Desya jaroe ya Allah, desya gaki, desya bibi, desya mata, desya hati ya Allah yang tersembunyi. Ampun ya Rabbi segala desya. Neupeuamphon ya Allah desya dua droe ureuëng syik kamoe. Beuneusayang ya Allah bandua ureuëng nyoe lagée neusayang keu kamoe dari ubit hingga dewasa. Neupeuamphon ya Allah desya banmandum gurée nyang bi iéleumé keu kamoe dumna. Neupeuamphon ya Allah desya mukminin mukminat, muslimin muslimat nyang na ban sigom donya. Ya Allah, neubi keu kamoe iéleumé nyang beuleubeh, supaya nyak sahé ibadat dumna. Neubi keu kamoe hareuta nyang haleue, ya Allah. Bék rôh kamoe geue nyang hareuem, nyang Droeneuh tham, ya Allah, ya Rabbana. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, ya Tuhan kamoe, neubi keu kamoe aneuëk nyang saleh dan salehah, aneuëk meutuwah nyang jitem ibadah seuumu masa. Aneuëk nyang tem meudoá keupada kamoe po ma ngon ayah bak watée kamoe meulinggai meukeubah donya. Ya Allah, neubi udeb kamoe di dalam donya nyoe bahgia. Di akhirat, ya Allah, neubi kamoe beusajan nabi, sajan aulia, sajan syuhada, sajan ulama di dalam syuruga. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ij'al akhira kalamina inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. Mi meutuwah abu nyang berbahagia. Poh 10 ulôn tuan langkah, lôn lakée meuáh kareuna ka siteungoh sa. Reuncana lôn neuk peutrok poh 1, lôn kalon ka agak ringeuh bacut, han paih lé ka jula. Mi bék ilée neubeudôh, bék ilée neubeudôh, bacut mantong. Nyang peureulée lôn neupeuingat, mungken haba ulôn tuan malam nyoe panyang that-that, kengkeueng that-that. Tapi nyang peureulée neuingat dua boh mantong, nan deungoe mi. Dua boh, tapi neuamalkan. Supaya lôn peugah nyak na pahala, droeneuh peubuet nyak na pahala meulipat ganda. Nan deungoe mi. Dua boh mantong malam nyoe. Untuk dakwah ukeue laén lom teuk, neuamalkan nyang laén. Toh dua boh teungku, woe hinoe sikat igoe lé nan deungoe. Ha, lheueh sikat igoe boh minyeuk wa, aleuh nyan barô éh deungon suwa, ka jeuet nyan dua boh mantong ka béreh. Man keu ureuëng agam putra saboh mantong. Bék neupuwoe hareuta hareuem u rumoh. Bék sampai jeuet keu asoe peurumoh dan keukuatan aneuëk didasari daripada harta nyang ha, maka sungguh aneuëk nyan akan leubeh toe deungon neuraka. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.